Bonglong Terang ahavar pini ahok lo tema. Bonglong Terang ahavar alongsi Longkam Teron kali ami ladak nangkebi janglo. Longkam Teron ta ning sampegi. Alangli ta Bonglong Terang ma alangli ta, kene, alangli ta kulu songse seman. Labangso a Bonglong Terang, alangli abang dotik ahut kepdok akitap, madu ta hindun vang ave, pu hindun vang ave. Seta pini ke ser ateng lo laso bostu. Karbi akhai dotik ke labangso alo, Bonglong Terang amen ke vir un-e. Ako muhet itum kangku amei dunlo, nepi alam ne kasi manchenam pu alun. Labangso alun jir reng palo. Alangli kehai base labangso alun toklo, lapen amei pen dengdok, dengdetlo. Karbi akhai virve dik abang ke labangso akehai base amen dundunbom. Lapuson thaksi nelitum Ohomia Homa song nangtha. Inut, Rajanikanto Bordoloi ketok akitap. Miri Jiyori. Akitap nga asok li nangtum apuri longpo. Miri Jiyori. Ta jumne pik aso kitap. Lapen laso Rajanikanto Bordoloi thilot ta nongpu chikimo bom lapen mo aphi chikimo bom lang laso lang. Lahelo bostu abangke itum lammet bostu la-an ajur angtang bostu ining chibi nai. Itum lo thekthe kola matha nangne. Rabindranath Tagore pass kapuri nangtum chini mati. Matric le pass abang kali, high school le pass abang kali, ME standard, kapuri ko bisa so si class 5, 6 le. Sita nangtum chinilo ke, Jono Gono Mono alun ketok, latok detlo. Pirthe bangso Jono Gono Mono ke India, laso bangso adesh, labangso alongri ba, jutje tik ke labangso Jono Gono ke chikimo bom. Alangli ke puri bang bhari bhari alo ke thek bhari bhari scholar laso alun.